Been slain. A sharp mind is better than a sharp blade. Nah, hala, sige. Nah, hala, sige, sige. Tabang mo, tabang mo. Kena. Sige. Tabangan tu. Oi, dagan taga. Gamay tag live. Oi. Patay. You are istot. Lami bakaron idola kung kuan, Honor King. Indot baka signal ron. Dola tag kadyot be. Mayor day signal. Okay, mayor mang tempo. Okay ra kayo. Desperation sharpens my blade, while the souls of the dead fortify my armor. Murag hina magining signal dire saan ta man hina man signal hina jud siya ba ugay kayo mo tugod ang Honor King lula sige na to lang To Honor of Kings. Surprise party in the front. Enemy minions will arrive in 5 seconds. All forces, move out! I trained last to leave the base is a noob. Wow, you're merciless. Dul. Si. Hindi musangka. Mudagan mo lagi. Ini tetap mau pada ul kayo. Sige. Bisa di ko kabalo patay ka. Dagan. If I can't, I'll follow the will of my sword. Si, kena. Bisa di ko kabalo dula cuma ya. A sharp mind. Si. Terkan itu rero nah. Kag live. Batay karon. Dagan lagi ka. Nah, bisa di ko kabalo no. Kabalo juga ne. Dua lagi apong ka, wala ka na kay live. Matay. Double kill. Amazing. Kebaloan ya. Nah. Killing spree. If I can't stay,
I'll follow the will of my sword. Tidol. Dol tag tuyok sa tag kadyo dire Enemy has been tuyok ko natin. slain. Tara. Tidol. An enemy has been slain. Jangan patay na patay. Dagan tuyok lihat tuyok ka dagan lagi ka. Nah. Duh dia lain deh. Oh sini. Wah, patay naon. Nah. A sharp mind is better than a sharp blade. Nah, po siya doon po siya. Parang tergelagan. Kan naik. Tiktoyo kan sana to Drake pataas ang life. The threat of death. No. Minta kay karon Tiktoyo karon siya. Sige. Man pati kayo saya tayo makadaan. If I can't stay away from it, I'll follow the will of my sword. Na po diri. An enemy has been Sige. slain. Nice Sige. killing. Mga kauban. Have spawned. Tower shields have been Butang ika, Catapults butang coming eh. out. Na. Shut down. Kana mga kauban po niyo. Kusog po kayo. Don't worry about it. Bagag may mga minions. Tuyo ka dia. Sige. Di makapili makanako. Dagan dita. You have destroyed me. Killing spree. Surut na itong warang. Life tagamay. Mga kauban yung mga minions. Kana yung mga kaubang minions. Pat yun tana. Your turret has been destroyed. Kamatay ninyo. Asa na ka to siya? Adik ka dia. Tabang na to bay. Gives me purpose. Ci. Dagan noy. Dagan ka noy. Ci. Ay. Talawang kang dako. Ay, nibalik ka. An enemy has been Asam tong kauban slain. ay minatay tong kaubanan. An ally Ci. has been slain. Sangka dali, sangka. Rampage. But never defeat. Dahil nung tarkito na eh. Double kill. Kini kay sakit-sakit na ni Ron Patay diretso gini makamatay na doon lang kung kadahan. Tag sar ka pakak ba na. A sharp mind is better than a sharp blade. Ansad. Dri. Shut down. Mga minion na ni mga kauban ni mga minion sumurag nano. Hindi ko kabalo An Kita enemy mamatay po has dire po. been slain. Puta makuha no, hindi po puta mapilde. Victory be puta dire. Uy, usa man siya manok? Wah, manok ni manok. Manok. Para mo kog manok bay masukulog tao. Your team has destroyed a turret. Uy, usa man siya higante. Rong ka. Patay juga. Patay juga. Gamay lang kag life off tabangan ko sa isa Ano sakit na kay ko.
never defeat me. An ally has been slain. Your turret has been destroyed. Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. A sharp mind is better than a sharp blade. No, hala, sige. No, hala, sige, sige. Tabang mo, tabang mo. Kena. Sige. Tabangan tu. Oi, dagan taga. Gamay tag live. Oi. Patay. You are stot. Yatay. An enemy has been slain. Nice Bitit di tayo. killing. An ally has been slain. Okay, back to the game. Karon mo. An enemy has been slain. Double kill. Karon, dali. Unbelievable. Ha? Isip ko kabalo ah. Ally has been slain. Asa naman to? Bro. Gi, Your team has destroyed a turret. Killing hindi spree. ko kabalo ani ah. Sukol yun, sukol. Dagan-dagan natin kabalo ani god. Saan pagdula ni? Asa mo to mga kontra mga gamhanan? Tara oh. Mga minions tayo ni. An ally has been slain. The Overlord and Tyrant have been enhanced. Cannons moving out. Enemy double kill. You can destroy me, but never defeat me. Kini kasahon na to ni. You have slain an enemy. Tabang mo dia, tabang mo. Sige mo. Pastilan. Dagantaan ni mura pikim ta. Ya tay. The threat of death gives me purpose. Ya tay man eh. Dah. Palay. An ally has been Di. slain. Gaya pun puno itong live eh. Guys, susahon din pagpapuno. If I can't, Iitan dita kabalo. Dula. O mo po. Ji. Kumbangan na to bay. Enemy killing spree. An enemy has been slain. Kung saan ni nakadaghan ni sila. Karong. Dagan ka. Si. Tabangi po goy. Sampo ni kauban ako eh. Belum dita kabalo. Rampage. my blade thirsts. Tabangan. Assemble. Ini ba paninda ko ba? Kusog kayo niyo. Copy that. Assemble. The threat of death An enemy has been slain. Fabulous. Hindi ko papatay rin eh. An ally has been slain. Oy. Mati ka patay. Boleh lagi ka, dipit lagi ka.
Sige, sige, sige. Doon rin isa. Has been slain. Uy, uy, uy. Pati. Uy, pas. Na, na-defeat. Giatay. My bad. Pasti lang giatay lagi ni. Enemy double Pila na to? kill. Kaduha? Your team has destroyed a turret. Unstoppable. Double kill. Unbelievable. Triple kill. Unbelievable. Okay, back to the game ta. Back to the game. Slain. Syaro, Fabulous. pildi pa madipit ta ni Ron. Your team has destroyed a turret. You guys just Your kill. team has I got destroyed a this. turret. My blade thirsts. An ally has been slain. Your team has destroyed a turret. Dagon. Sige. Legendary. Asan to ba? Sige. No. An Sige. enemy has been slain. Naglagot ako ninyo. Lahi ko masuko ni ulbo na kong kaspa. No, diri. Enemy. Na. Kini ituri na ninyo. Tabangan na tulo, tabangan. Tara. Na, victory na ko, victory. Patay na. Bungkag. Patay gyud, victory. Maalag sing kamatay naka-victory pod.